أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Añí Mufid Sarkani. Aijja óilde 15 tarík, 12 mac, 2025. Aijja din óilde cómbar, onorar mottún Arkanor bútore duiyan ekkán hóbor loiyaré házir óiyi. Foila cúrur mazé de asé Arkan Rohingya Salvation Army loiyaré de asé, Mog bagi zalem ókkol loiyaré de asé, Mongdur uttore zibá lorai óiye, maramari óiye, híbar mazé Arkan Rohingya Salvation Armyr torfóttun de asé kamiyabi óiye buli hoiyaré de asé, sáñti báindor torfóttun hoódde dahá zar, alhamdulillah. Toi aró Bormar bútore ziyán cópru asé, cóprur mazé militarir torfóttun de asé bagi party ókkolor uore hámla goríbolla buliyaré helicopter ókkol loiyaré, jet plane ókkol loiyaré giyé de hén thaimor mazé Mog bagir torfóttun militari ókkolor helicopter ókkol mariyaré félai diyé de híinor babote kessú hotá hoiyum buli acá gorír. Ar de asé Arkanor zobinor mazé ziín Mongdur uttore elaka ókkol asé, híinor mazé din bodin border elakar mazé Mog bagi ókkole disturb gorér hén hoiyaré de asé Bangladecór estániyo manúic ókkolor torfóttun kessú kessú hotá ókkol niyele de híinor babote hotá hoiyum buli acá gorír. Aró Arkanor zobinor bútore din bodin Rohingya koumor dhoilla dhoilla partyr báinde Rohingya koumor hókolla buliyaré, Rohingya koumor azadilla buliyaré kucíc gorí zadde ar kucíc gorí zaibo hoiyé de híinor babote kessú hotá hoiyum buli acá gorír. Bangladecór muhajir refugee campor mazé mujahidin banaibólla buliyaré din bodin de asé Rohingya koumor ulamaye keram ókkolor torfóttun Rohingya koumor nojuwan ókkolore de asé din bodin Arkanor zobinor mazé zaiyaré jihad goríbolla buliyaré dawot dedde híinor babote kessú hotá hoiyum buli acá gorír. Toi hás gorí de asé foila cúrur mazé zibá Mongdur uttore Arkan Rohingya Salvation Armyr torfóttun Mog bagi ókkol loiyaré, zalem ókkol loiyaré, ducmon ókkol loi lorai óiye de asé, híbar mazé de asé Mog bagi ókkolor torfóttun sair zon foijjonto de asé gáil óiye, ar de asé tin zon foijjonto de asé mora giyé hén hoiyaré de asé Arkan Rohingya Salvation Armyr kessú sáñti báinde hoiyé de dahá zar personal babote, alhamdulillah. Aró Arkanor zobinor mazé din bodin de asé ziín Mog bagi ókkole militarir gáñthi ókkol kobza goijjé de asé, ziín niki zalem ókkole añára Rohingya koumore de asé Arkanottú niyalai di bade añárar zobinor mazé kobza gorí tákil de héndilla militari ókkolore ziín zalem bagi asé, híine mariyaré de asé abbar tarare duñrai di félaiye. Hítarar gáñthir mazé ziín Mog bagi ókkole bocobac gorédde asé, híinor mazé de asé añárar mujahidin party, Arkan Rohingya Salvation Army zaiyaré de asé tarar uore de asé hámla gorér. Tarar uore de asé hámla goijjé, hámla gorónor zoriya de asé beca beci Mog bagi ókkol de asé din bodin gáil ówar mazé, beca beci Mog bagi ókkol din bodin de asé zar zar zagar mazé tete, zar zar góror mazé tete foóñsibolla de asé kucíc ókkol, cesta ókkol gorér hén hoiyaré de asé kessú Arkanor bútore manúic ókkol asé de hítarar torfóttun hoór ar murum ókkolor torfóttun hoódde dahá zar. Toi aró din bodin Arkanor zobinor mazé de asé Mongdu Busunor Rasidong híinor mazé Mog bagir torfóttun ziín Arkanor mazé bocobac gorédde manúic ókkol asé, ki musolman, ki murum ókkol, ki Samma ókkol, híinor uore din bodin de asé Mog bagir torfóttun zai zulum ókkol, beca beci ocánti perecani ókkol der hén hoiyaré din bodin pablikor torfóttun hoódde dahá zar. Toi hás gorí aró ziyán cópru asé, cóprur mazé militari kaunsilor torfóttun de asé háwai hámla ókkol goríbolla buliyaré ziín bagi party ókkol asé híinore maribólla giyé. Hén thaimor mazé de asé ziín bagi party ókkol asé tarar torfóttun de asé militarir uzan hámla solaiyaré militari ókkolor helicopter ókkol de asé félai diyé hén hoiyaré Mogor midiya ókkole dekédde dahá zar. Aró din bodin ziín Mog ókkol asé, dhoilla dhoilla bagi party ókkol asé, híine de asé militarire de asé juwab dibolla buliyaré tará din bodin toiyari mazé asé hén hoódde dahá zar. Ziín niki militari ókkol asé, híine de asé yíanttún beca beci pablik ókkolor uore, ar de asé Mog bagi ókkolor uore hámla solaiyé, din bodin de asé Mog bagi ókkolor uore hámla solaiyaré zaibo hoiyé, hén hoódde militarir torfóttun dahá zar. Aró de asé ziín zalem ókkol asé, ziín zalem sorkar ókkol ar zalem bagi ókkol asé, hítara din bodin de asé Arkanor zobinor mazé tará tará lorai beci dobor soler. Ar de asé Mongdu Busunor Rasidongor mazé de asé ziín añárar mujahidin báin asé, híine de asé zobordos goríyaré zalem bagire, zibá zalem sorkar accíl, híbare to lot no fa maribólla buliyaré kessú kessú thaimor mazé maijjíl. Ehónor thaimor mazé zibá zalem bagi asé, ducmone bagi, híbare de asé alhamdulillah Arkanor zobinottún hótom goríbolla buliyaré beca beci mujahidin ókkole mehénnot kucíc ókkol gorédde dahá zar. Toi hás gorí aró ziín Mongdur uttore border elakar mazé, ziín niki Kakrasurir elaka, Bandorbon elakar mazé ziín Mog bagi ókkole de asé, beca beci border elakar mazé Bangladecór estániyo báindor torfóttun kessú kessú hotá niyele de dahá zadde, ziín niki Mog bagi ókkol asé, híine de asé dhoilla dhoilla de asé Bangladecór mazé faraibólla buliyaré, Bangladecóttun de asé saman ókkol de asé, soilfat ókkol fargaraibólla buliyaré beca beci kucíc ókkol gorér hén hoiyaré de asé Bangladecór kessú estániyo báinde de asé hoódde dahá zar. Hás gorí de asé Bangladecór sorkarore beca beci onurod gorér, ziín estániyo báin asé tará din bodin Bangladecór sorkare mozbutor sáñte de asé borderore fara di di hénolla buliyaré kessú kessú Bangladecór maincé cúkuriya adai gorédde dahá zar. Hás gorí zibá Arkanor zobinor mazé 2024 lóti Mog bagi zibá aiccé, híba aiccé lóti Bangladecór ziín estániyo border elakar mazé manúic ókkol asé, híinottún din bodin dase dhor ókkol, ocánti ókkol bari giyé hén hiyóre estániyo báiyainde kessú maincé zanat diyé dahá zar. Toi dase din bodin Arkanor zobinor bútore Rohingya koumor hókolla bóliyaré, Rohingya koumor azadilla bóliyaré, Rohingya koumor bútore zetuwá party asé, ziín átiyar dóijje de partyr báiyain asé, hítara dase din bodin kucíc ókkol, mehénnot ókkol gorí zadde héndilla hoói aiyé de dahá zar. Aró otodin foijjonto Arkanor zobinottún tará no nilibó, Arkanor zobinottún zibá ducmone bagi, Mog bagi, híbare hótom gorí no fare, hétodin foijjonto Arkanor zobinottún no nilibó, hén hiyóre Rohingya koumor átiyar dóijje de partyr báiyainde hoódde dahá zar. Toi hás gorí dase sóiyi sóiyi gorí zodi Arkanor zobinor mazé Rohingya koumor azadilla bóliyaré, Arkanor zobinor mazé Islamoré kayem goríbolla zodi onora kucíc goródde óile, oboicói fura Rohingya koum onoráre support goríbo, onorálla bóliyaré sob somoi Allar hañsé dua goríbo. Toi hás gorí dase bekkúne zodi onora zetuwá party asó Arkanor zobinor mazé ettefak óiyaré, ettehad óiyaré, Rohingya koumor hókolla bóliyaré, musolmanor azadilla bóliyaré kucíc goródde óile, incáallah, añára hom thaimor mazé Arkanor zobinor mazé zai fariyum. Ar dase Arkanor zobinor nojuwan fuaindóre dase ziín dhoilla dhoilla decór mazé asé, híinoré dase waásor maiddóme Kuran de hádisor boyan gorí ar dase hókkani robbani ulamaye keram ókkole Bangladecór zobinottún dase beca beci boyan ókkol lamar, ziín niki jihador boyan ókkol, ulamaye keram ókkolor boyan ókkol fúniyaré dase Rohingya koumor nojuwan ókkol beca beci jihador mazé zaibolla bóliyaré, Arkanor zobinor mazé zaiyaré jihad goríbolla bóliyaré beca beci prostut óiye de, beca beci ready óiye de héndilla dahá zar, alhamdulillah. Zeén niki añárar fuañijja aijjar bútottunot dase hókkani robbani ulamaye keram ókkoloré follow goríyaré dase Arkanor zobinor mazé jihad goittó zaibolla bóliyaré beca beci toiyari loidde dahá zar, alhamdulillah. Toi hás gorí Bangladecór muhajir refugee campor mazé ziín hókkani ulamaye keram ókkol asé, Allar waste añárar koume hítararé follow goríba, hítararé support goríba incáallah. Toi hítara din bodin dase beca beci kucíc ókkol gorér, añárattún dase añárar woton baade ar honó decór mazé añárar cánti nai hén hiyóre ulamaye keram ókkole waásor moidanor mazé, waásor mahfilor mazé din bodin hoódde onora fúnodde óibo. Toi hás gorí kessú kessú Mog bagir dalali goródde nai ni, dhoilla dhoilla asé, kintu dase añárattún híinoré saá no forer, ziín hókkani ulamaye keram asé, taráre añára saiyum, taráre follow goríyum, duniyait cánti faiyum, akératot zaileyó añára cánti faiyum, hás gorí buzó niya. Toi aró Rohingya koumor ocánti perecani din bodin bari zargói de, Bangladecór muhajir refugee campor mazé beca beci manúic ókkole ocánti perecani zahér goródde, añárattúno Arkan dec accíl, añárattúno dase woton accíl. Toi hás gorí kessú kessú Rohingya koume hoódde añára Bangladecór zobinor mazé dase híjrot goijjí de cúde imanoré basaibolla, ar dase maa boinaindor izzotoré basaibolla bóliyaré. Ehón Bangladecór campot aár fore maa boinaindor izzot din bodin dóngco ódde asé de, kessú kessú manúic ókkoloré dase beca beci manúic ókkole Kiristanor dawot ókkol dedde, hén hiyóre kessú kessú báiyaindor torfóttun hoódde dahá zar. Hás gorí dase Allar waste añárar koumor bútore hókkani ulamaye keram ókkol ziín asé, mujahidin aleme din ókkol, taráre follow goró, incáallah onora duniyait kamiyab óiba, akératot zaileyó kamiyab óiba. Toi hás gorí añárar koumor bútore ziín Arkan Rohingya Salvation Army lóti dhoilla dhoilla mujahidinor partyr báiyain ókkol asé, Arkanor zobinor mazé Rohingya koumor hókolla bóliyaré, Rohingya koumor azadilla bóliyaré kucíc goródde asé, taráre onora sáñt diba bóli acá gorí, taráre fottí ezzone ze zeddúrot faro héddúrottún dase musáada goríba, zubane faille zubane modot goríba, dhemake faille dhemake modot goríba. Hás gorí Allah pake añáre onoráre fottí ezzonoré Arkanor zobinot zaiyaré Rohingya koumor hókolla bóliyaré Arkanor mazé mosjid madrasa fura di félaille híinoré abbar bolonda goríyaré dase Rohingya koumor musolmanor fuaindóre dase dini Islamor cíkka ókkol di faribólla Allah toufik nosib gorouk. Toi hás gorí fura duniyair mazé zeddúr añárar koum musolman ókkol asé, fottí ezzonoré Arkanor zobinot zaiyaré jihad gorí faribólla Allah pake kobul gorouk. Añár hotá eddúr, añí Mufid Sarkani. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu.